Pozdrav ljudi, samo kratko želim da vam se zahvalim za 800 subscribera i ovom prilikom da čestitam rođendan Matiji, pošto nam je pisao u komentarima da je danas rođendan. Mateja, sve najbolje i sa srećom. Uživajte u našom kratkom serijalu Zaboravni čovjek koji će biti iz 2 dijela. I postavljajte nam neka kreativna pitanja u komentare jer uskoro pravimo specijal odgovori na pitanja. Uživajte. Ljudi, znate slučajno gdje je sikira? Otkud ja da znam gdje si ti ostavio svoju sikiru? Mogu se sjetiti gdje sam stavio, šta vi radite? Evo čitam neku knjigu, tražim novu ideju za svoje djelo, svoju knjigu. A ja pa! Šut! Lijepo. Šta sad odaš u dan i ometaš? Mogu se sjetiti gdje sam pošao. Pošao si! Pošao da tražiš sikiru. A ja sikiru. Ne mogu se sjetiti gdje sam. A tutno si, tu i napolje traži, otkud ja znam gdje si, tu neš i u kuć tražit sikiru. Dobro, šta sam? Žalmire. Pa što radiš to? To je moja sikira. Pa što radiš to, Bolan? Šta ste radi? Gdje je drva? Pa ti je par drva, s mojom sikirom ti je par drva. Ovo jedina koju ima. Voda. Evo ga opet. Šta je sad? Olevac se nabio na grblje tamo. Ilane? Dopusti me. Avo, Milani. Žalmire. Avo, jesi živ? Mama, jesi ti? Ovaj je puku. Šta ćemo sad? Ljudi, je li gotov rat? Moram da se ženim. Ženim se. Moramo ga vodku da ne bakuti dole ispod šume, nam sad je strah. Kaže da ona rešava te probleme. Ajmo. Ne mogu ga gledati još ovako kad je premećen, ajmo. Baba, tu idemo kod bake. Idemo kod... Joj, majko mila! Idemo kod bake. Kolače. Šta sad, kako ću mi predsad ovdje? Voda je tu. -20 je napolje. Si svjestan toga? Ali ima vas! Dobre! Imam... Prekoračimo. Gdješ? 6 metara ovdje ima, gdje ću prekoračiti? Ima vas! Šut! Dođi vam Natović prepuvat. Dođi vam, dobre! Most! Jel tako? Tako, most je, most! Sad su graji su. Sad si završio svoj mali zabrane život! Tako ti treba. Čekaj! Svega sam se sjetio. Ljudi, svega sam se sjetio. I kad sam zadnji put jeo i... Pa ti si meni ostao dužan 200 maraka. Pa i zadnju si mi da je ukrao za knjigu. Pa dobro, nećemo sad uprašiti prošlost. Koji
pogled, onaj Onaj tamo, krvnički, kad je ono, onaj. znaš. Danas Ne, ti Leipzig draj Rotenweiler, pizdi zugi begi mugi. Imamo drugu scenu zaboravnog čovjeka, prvi dio, imamo jedan, evo, kritično moramo da upadnemo u rijeku, hladno je kod đavu, đoko. U stvari, teta mora da upali u potok, tako da moramo sve unaprijed da isplaniramo, Degenjak će biti za Milana kasnije, ne. Akcija! Sad si završio svoj mali zaboravni život. Još jednom, brzo, kamera, pogledaj si Neli! Ajde! Stani ovdje, krem bježat. Može. Prvo ustaješ. Tu. Sad si završio svoj mali zaboravni život. Vrat. Čestitamo naše snimanje, upravo završeno. Čestitajte teti. Trčimo sada da vidimo kako je budaletina skakala na -10 u potok. Kako se osjećate? Idu mater. Kako se osjećam? Srđan je asistent režije. Sada asistiraj. Tebe Bora s jaknom brisi. Sada nemojte... Glavu brisi, upala pluća. Morate ovo ozbiljno shvatiti, ovo nemojte nikako pokušavati kod kuće, ovo je jako zajebano. Minus je napolju. Ali ipak! Skidaj Bora. Aj, molim. Skidaj lače pa ovo. Šta mi radimo zbog YouTube? Hajde, prekid se.